No tšau, minu nimi on Roger ja ma olen Eesti Noorteühenduste Liidu juht. Mul on väga hea meel tervitada sind selle aasta osaluskohvikutes. Kas sa teadsid, et esimene osaluskohvik toimus juba aastal 2008? Ehk siis me oleme tulnud päris pika maa sellest ajast ja nüüdseks võib öelda kindlusega, et osaluskohvikud on üks traditsiooniline osa aastast, kus iga aasta oktoobrikuus saame üle Eesti kokku ja räägime nii riiklikult kui kohalikul tasandil olulistel teemadel. Sel aastal toimuvad osaluskohvikud 16 kohas korraga. Ehk siis igas maakonnas üks ja Ida-Virumaal lausa kaks tükki kahes keeles, nii eesti kui ka siis vene keeles. Ja lisaks sellele on mul avanenud väga äge võimalus. Nimelt mul on võimalik minna külla Eesti Vabariigi presidendile, proua Kersti Kaljulaidile ja küsida tema käest mõned küsimused, mis seonduvad just selle aasta osaluskohvikutega ja ka natukene üldisemalt näiteks noorte osalusega. Nii et lähme vaatame ühiselt üle, mis mõtted proua Kersti Kaljulaidil on. Ühe teemana selle aasta osaluskohvikutes käsitletakse info üleküllust ja noorte hakkama saamist selles keskkonnas. Kuidas teie orienteerute info ülekülluse keskkonnas ja mis mõtted teile noortele anda oleks? No info üleküllluse keskkonnas tuleb kõigepealt vaadata, mis on tõeliselt väärtuslik teave ja selleks on põhjust kasutada ainult usaldusväärseid allikaid. Loomulikult ka usaldusväärne asub tänapäeval kõrvuti teistsuguse informatsiooniga internetis, nii et eks iga üks peab ise endale eelkõige selgeks tegema, mis on mõne väljaande näiteks ajalugu, millele ta tavaliselt toetub. Tasub jälgida alati ka keelekasutust ja sellist üldist kultuuri, vestluskultuuri väljaannetes. Ja niimoodi kujunebki igal ühel usaldusväärsete allikate komplekt, mida ta siis jälgib loodetavasti rohkem kui ühes keeles. Et selleks, et saada maailmast õige pilt ette, tegelikult ma arvan, tuleb jälgida 3-4 keeles uudiseid, sest see annab meile erinevate kultuurinurkade alt ülevaate sellest, kuidas saab maailma näha. Ja seda see areneb ka see osa taibust, mis õpib eristama tõenäoliselt seda, millel on ka faktiline tagapõhi sellest, millel seda tõenäoliselt ei ole. Järgmise aasta sügisel on toimumas taaskord kohalikud valimised ja 16-aastased saavad siis teist korda võimaluse minna hääletama. Mis soovitused teil oleks nendele noortele, kes siis esimest korda saavad selle võimaluse minna valima? Valida tuleb alati maailmavaadet, mitte kunagi konkreetseid inimesi ainult ja ka mitte ainult konkreetseid lubadusi. Ja see põhjus on selles, et me ei tea, mis enne järgmisi valimisi meid ees ootab. Ja need inimesed, keda me valime, need reageerivad just nimelt ootamatustele ja kriisidele vastavalt oma maailmavaatele. Kellel on avatum maailmavaade, kes usub, et igast kriisist saame me paremini üle koos, kelle instinkt on pigem tõmbuda endasse, piirata liikumist, panna piirid kinni, kalduda protektsionismi. Seda tuleb vaadata. Kohalikul tasandil muidugi ei ole need nii olulised küsimused, aga ka seal peame me siiski mõtlema sellele, et valida näiteks neid inimesi, kes suudavad ennast asetada paljude inimeste kingadesse, kes ei jaga meie ühiskonda minu valijateks ja teisteks inimesteks, kes on valmis ka võitnuna võtma alati kaasa oppositsiooni ja tegema nendega koostööd, kes nii nagu valijagi on suutelised kujutlema ennast kellegi teise nahka. Ja võib-olla valijana ongi hästi hea mõte nagu proovida niimoodi harjutada ennast, et kui keegi lubab näiteks kodukanti rulaparki, aga teie teate, et on korda tegemata akendega vanade kodu, et on lasteaed, mis laguneb, siis kas on mõistlik hääletada selle poolt, kes pakub rulaparki? Või selle poolt, kes ütleb, et aitame kõigepealt nõrgemaid ja rulapargi ehitame hoopis kõik koos. Et tasub alati tähelepanelikult jälgida, milline pakkumine on kõige laiemalt kõige kasulikum. Kuidas te hindate noorte osalust ühiskonnaelus ja maailmamuutjatena? Väga oluliseks. Ma arvan olulisemaks kui iial varem, et tegelikult kui me märkame ka suures poliitikas viimase 20 aasta jooksul seda, et otsustajad, peaministrid, riigijuhid noorenevad. Et kui Eesti 90-ndate levis ministreid, kelle vanus algas 3-ga, siis see oli Euroopas suhteliselt haruldane. Täna on see täiesti tavaline. Nii et üha varem, kiiremini muutuvas maailmas, saavad noored võtta selle vastutuse põhjusel, et nad lihtsalt tajuvad tuleviku trende paremini ja ka taluvad seda,
et tulevik ei ole selline nagu täna ja et ta on ka ennustamatu palju paremini. Et eelmised põlvkonnad on ikkagi üles kasvanud ja ka tööle läinud teadmises, et on ennustatav, mis saab järgmise 30 aastaga. Täna see nii ei ole ja noortele on just omane see, et nad ei pelga sellist määramatust. Nad on alati võimelised kiiresti kohanema ja reageerima ja iga noor on loomuomaselt optimistlik omaenda tuleviku suhtes. Nii et mina pean väga oluliseks noorte kiiret tulekut ka poliitiliste arutajate ridadesse, miks mitte ka otsustajate ridadesse. Ja me näeme, et igal pool maailmas see ka niimoodi on. Meil siin Eestis ka räägivad noored kaasa just nendes küsimustes, mis eelkõige noori puudutavad. Ja mis on väga tore, et noored ei tegele ainult ise enda kitsa tulevikuga, vaid nad mõistavad, et meil kellegil ei ole siin planeedil tulevikku, kui meri keema läheb. Parim arutelu kõikide jaoks on alati see, kui me tõuseme laudagant püsti ja tunneme, et me õppisime midagi teiste seisukohtadest ja arendasime oma enda seisukohtade esitamise oskust erinevate nurkade alt, sellepärast, et teised inimesed küsisid meie käest asjade kohta, mida me väga usume, aga küsisid nii, nagu me ise ei olnud osanud mõelda. Ja niimoodi arutades me vaikselt nagu märkame, et kui meil alguses oli laua taha istudes, no üks suur peotäis pusletükke, siis omavahel mõtteid vahetades need pusletükid üha paremini ja paremini haakuvad ja me võime leida, et alguses, kuigi me tundusime olevat üsna erinevatel seisukohtadel, oleme me tegelikult võrdlemisi ühel nõul ja erinevused võivad olla hoopiski vähem olulised, kui meile alguses tundus. See on, ma arvan, kõige parem arutelu, mis jõuab sinna punkti, et kõik tunnevad, et nad said targemaks.